Awa, bismillah. Waɗa muqaddima ka. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe julɓe, neene gootooɓe. Haray ko werde men wownde nden, o yaafoto leetande nden seeɗa. Haray ko capacité ji réseau ji men ɗin ga wonde haray no manki seeɗa. Hari meɗen organisaade no fii no ɗum ɗon fuɗɗora, hara en heɓataa taƴe taƴe e nder muɗum. Haray men salmini on ton, men landike sana alaa e mooɗon, si tawi hawri ñalɗe ɗen feƴƴi e jam. Haray karamoko meɗen kadi seenike ɓe tooli yeeso meɗen ɗo ɗe. Haray ɗen jonnita ɓe maaku ngun ka radio, ka hono, ka page Facebook Laawol Kisal ɗo ɗe. O jam seeɗa waɗi si mi ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Dal maskura. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة ونصح للأمة وأدى الأمانة وجاهد في سبيل ربه وعبده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. معاشر الإخوة المستمعون والمشاهدون، أحييكم بتحية الإسلام، وتحية الإسلام هي عنوان للسلام، وهي التحية التي أمرنا الشارع أن نتحيا بها، وهي تحية أهل الجنة في الجنة، جعلني الله وإياكم من أهلها ومن خالديها. تحيتهم يوم يلقونه سلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأهلا بكم وسهلا ومرحبا في مجلس جديد من مجلس أو من مجالس الإفتاء، مجالس الفتوى، مجالس السؤال والجواب. أسأل الله جل في علاه أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه، وأن يجعل عملنا لوجهه خالصا. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Moƴƴiiɗo e meɗen, waɗi en ɓiɓɓe Aadama, waɗi en tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Hiɗen qirroo ko kanko woni Alla gooto reweteeɗo, tawa si rewaama nafay rewɗo on, si rewaaka lorray mo rewaali on. Hiɗen qirranoo Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wonde ko o nulaaɗo Alla. Ko o jiyaaɗo Alla, kono ko o nulaaɗo Alla, o nuliraa diina yurmeende, diina peewal, diina daɗal, diina kisal, diina malal. Hiɗen seedoo kadi o yottinno, o laaɓani mofte ɗen reedu, o acci ɓe, tawi diina kan timmii, laawol ngol hentike. En tori Alla yo Alla juulu e makko, juula e sahaabaaɓe makko ɓen fow, juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, Alla taw hara ko kan diina ɗon jokkuɗen. Allahumma amin. Haray onon musiɓɓe julɓe tedduɓe, wonɓe e seedaade e wonɓe heɗaade, on jarnaama, on weltanaama, on du'anaama. Musiɓɓe wonɓe yeeso ɗoo ɓen kadi, wonɓe e tokkindirde machine hoy koy ɗoo haa faamondiren, haray hiɓe du'anaa, hiɓe weltanaa, hiɓe jarnaa. Yo Alla waɗu golle men ɗen en fow hara ko fii Alla wonɗen e waɗirde, o yoɓa en aljanna ɓurɗo toowude on. No gelorɗon non, haray nde tolande men ɗoo ko lande hewti en gaa, etoɗen no jaaboren ɗe beru ko annduɗen kon, beru ko marɗen feere kon, toroɗen Alla yo Allahu hawrindin en e sawaaba. السؤال الأول الذي ورد إلينا هو حكم النساء اللائي يلبسن البنطلون الضيق ثم يلبسن القميص النازل إلى الركبتين ويذهبن إلى العمل. ماذا نقول في هذه أو في هذا اللباس؟ Lanndal aranal ngal ɗoo ko woɓɓe lanndii wono sonnaaɓe ɓen tentini wonɓe ka leyɗe Porto, ɓe ɓorno pantalon ɓiƴiiɗo. Kono ɓe watta kadi dolokke cippiiɗo haa hewti ka koppi, maa ka senngol e koppi seeɗa. Ɓe yaara non golle. Haray ndii ɓornateeri ɗoo, ko honɗun Lislaamu wi'i e ndii ɓornateeri ɗoo? E hiɗen anndi sonnaajo on o ɓornagol conci Lislaamu ɗi yamiri ɗin, ɓay ko o julɗo, ko huunde farliinde. Lislaamu on no eɓɓani sonnaajo on conci ɗi o ɓornotoo ɗin. No wi'i conci ɗi sonnaajo on ɓornotoo ɗin yo taw hara ko yottiiɗi. Maanaa no buumi ɓanndu makko ndun fuu, hara naa taƴondirɗi kadi, tawa no woodi ton nokkeeli goo ka tawata si o turike maa si o memminike ɗon yi'oto. Yo won hara conci ɗin hiɗi jokkondiri, hiɗi yottii. Yo taw hara conci ɗin hiɗi yaaji, ɗi ɓiƴaaki tawata tere makko ɗen funtay. Si ɓiƴike, tawa enɗi ɗin no yaltiti, dote ɗen no yaltiti, e taayi makko on fow, piiji ɗin fow, hay si guri ɓanndu ngin yi'aaki, kono haray fitina ko hulanoo kon, ko memminta faale wonɗo e sonnaajo memminotooɗo memmina faale gorko on, haray fahin on hino ɗon. Hay si guri ɓanndu ngin yi'aaka, kono si tere ɗen fof, forum majje en fof no yaltiti, haray fahin sutura waɗaali. Lislaamu on ko yamiri ko yo guri ngin yo suuɗo, kono hara ko honɗun suuɗi guri ngin? Hara ko conci yaajuɗi. Ɗin kadi, si ɗi labaama kadi haa, hay si ɗi yaaji, si ɗi labaama haa kadi, haray fahin ko hulanoo kon kadi daɗaaka. Ko ɗun waɗi ɗun ɗoo, timmingol ɗun ɗoo e oo zamanu men mo wonɗen fewndo ɗoo, e ɗii alhaaliiji ɗi wonɗen fewndo ɗoo, wonaa ko weli fii, wonaa ko welani fii sonnaajo. Ko sonnaajo mo Alla yiɗi, mo Alla hawrindinni, ko on tun waawata wattaade conci fewndo ɗoo ɗi tawata ko lislaamu on, ko ɗin ɗon weltori yo sonnaajo wattu. Idan conci ɗin yo taw hara kadi naa ɗewluɗi, tawa guri ngin nder ton ngi yi'oto. Ko ɗun ɗoo sonnaajo on yamiraa yo wattu ɗii conci ɗoo. Yo taw kadi hara conci ɗin nanndaali e conci worɓe. Ɓay Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallama no maaki, Alla huɗi worɓe nanndinotooɓe e rewɓe, Alla huɗi kadi rewɓe wattooɓe hoore mum worɓe. Sonnaajo on, yani, sallallahu alayhi wa sallam, "La'ana Allahu al-mukhannathina min ar-rijali wal mutarajjilati min an-nisa'i." Sonnaajo on o wattugol hoore makko gorko, maa o nannditinagol e gorko no fuɗɗori e tawa ɗin conci. Ɓornagol conci ko worɓe ɓornotoo kon, tawa, yani, si a yii no hucci, wi'a ko gorko nii, ko suka nii, kaa ko jiwo. Tawa ko si a tenjini haa si anndaa ko honɗun e mun, hara ɗun woni nanndinagol. Idan ɗii ɗoo conci, ko nii haani wa'ude, ko yo ɗi yaaju, ko yo ɗi cippo, ɗi timma, ko tawata ko conci ɗi sonnaajo anndaa ko sonnaaɓe ɓen ɓornotoo ɗun ɗoo, naa conci ko worɓe ɓen ɓornotoo kon. Jooni non ngal lanndal ɗoo, o pantalon on, e leyɗe goo, aada maɓɓe on no yaari gorko e debbo no waɗa pantalon. Leyɗe goo no yaari wonde pantalon ko gorko tun ɓornotoo. Wano enen ka men ga, ko aada men wowɗo on, anndaaɗo on, sonnaajo ɓornotaako pantalon. Sonnaajo ko wudere. Ko worɓe ɓen ɓornotoo pantalon. Ko aadaaji ɗin jillondirgol e aduna on yiitondirgol, ko ɗon waɗi tawi sonnaajo no ɓornoo pantalon. Enen naa ɗun non wonno aada men few. Kono no woodi nokkeeli goo, gorko e debbo fof ɓornoto pantalon. Si en ndaari wano Pakistanais ɓen, wano Afghanistan ɓe ɓen, e ɓen ton kamɓe, gorko e debbo fof ɓornoto pantalon, ko woni tun hara mo bee e noone ñoongo muɗum. Jooni non, li tahdidi ma'alimi libas wa zina, al aada laha dawrun fi dhalik. Fii anndugol noone conci, wi'a ɗii ɗoo ko conci fii worɓe, ɗii ɗoo ko conci fii rewɓe, e kafugol ngol ɗun ɗoo, aada on no jogii ton rôle molnaaɗo. Ko waɗi, a taway jooni e oo jamaa to, ɗin conci ɗi ɓe waɗi kamɓe ɗun ɗon ko fii worɓe tun. Jamaa goɗɗo goo taway rewɓe no ɓornoo. Ko non kadi ka tawata ɓeeɗa no waɗi ko fii rewɓe tun, tawɗaa kadi worɓe no ɓornoo. Jooni non ɗoo, pantalon ɓiƴiiɗo sonnaajo ɓornagol ɗun ɗon, si tawii o wattaali hoore ɗon ko yahata haa cippoyoo suuma belenji makko ɗin, haray himo lunndii conci ɗi sariya on wi'i yo sonnaajo ɓorno ɗin. Ko goonga, zarf, alhaaliiji wonɗi ka portoɓe ɓen, wuuruɓe ka portoɓe ɓen woni ton, ɓe jogii zuruufuuji hertiiɗi. Ko gasa si ɓe ɓornike ɗiiɗa conci, ɓe inna jooni ɗun hara no ɓittini fii golle ɗen, ka golle mouvement no ɗumanni ma, no gasa gollanteeɓe ɓen ɓe yiɗa sonnaajo on ɓorno conci yottiiɗi. Kono هذا لا يغير الحكم الشرعي. Ɗun ɗoo waawataa waylude ɲaawoore nde Allah subhanahu wa ta'ala ɲaawi nden. Ko wi'etee darura, woni feere alaa kon, ko so hewtii tawi ko fii dandugol wonkii, maa dandugol on tigi lette, dandugol mo piyeede, dandugol mo hersineede, sifa ɗun. Wonaa fii tun heɓugol goɗɗun, wi'a ɗun ɗoo awa ko darura, awa ko woni obligatoire, woni feere alaa. Haray, ko haani kon, si tawii sonnaajo on wattoto pantalon, yo waɗu dolokke cippotooɗo haa hewtoya ley ka senngo ley belenji. Tori Allah yo Allah hawru en e sawaaba. Si on tigi o ɓornike ɗiɗa, awa ɗoo yo anndu haray himo, no woodi ko o lunndii, yo toro Allah yo Allah yaafa mo, yawtana mo. Sabu no haray ɗun ɗon, o timminaali ko shari'a on, Lislaam on ko wi'i kon ka conci, yo sonnaajo on ɓorno. وبالله التوفيق. السؤال الثاني: زوج أخته استدان منه على أن يدفع بالتقسيط، ثم دفع، ثم بعد فترة ترك الدفع، وأخبر الدائن أخاه بالدين، ثم هو، يعني أخوه بدوره أخبر أخته، فبدأت تقول إن إخوتها تفشي سر معاملة زوجها. هل هذا حرام؟ Lanndal juutungal, kono mafaadu maggal on ko gorko o ɲawli keyna makko mbuuɗi. Ɓe haldi keyna makko yoɓir seeɗa seeɗa. Ɓe yahi keyna makko yoɓi haa e dumunne acciti yoɓude. Jooni non, kanko suka ɲawluɗo on, o huli, ɓay aduna ko ngurndan e mayde, fayda ɲamaande no gasa ko hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo tun. Goɗɗo goo anndaano, wota mayde ƴettu goɗɗo e maɓɓe ɗon, e hoore on alhaali ɗon, mbuuɗi timmaali. Suka ɲawluɗo on, o yeetii miɲan makko. A, keyna meɗen dey no joganii mi. Men halduno o yoɓira seeɗa seeɗa, o yoɓi kono o gaynaali, o accitii kadi yoɓude. On ɗon miɲiraawo makko kaɲun wawtaali hunduko mun kon, yahi yeetoyi bandiraawo maɓɓe on. He, moodi maa dey no ɲawli kaariijo. Awa, nandi ɗun hawraali e sonnaajo on. Anndi sonnaajo si dewgal welii, haray no ɓurani mo ka o iwri ton goy. Few. O woni e wiide non jooni, e ɓe siɓɓe makko ɓen no wirtude moodi makko, no bonnude innde moodi makko. Yetade mo ɲawli, mo waɗi ɗun ɗoo, mo waɗi ɗun ɗoo. Jooni ko ko ɓe waɗi ɗoo no harmi. Haray ko wirtugol goɗɗo. O woye. Na wirtugol goɗɗo de. Kono ko haanunoo kon ko yo ɓe winndu. Winndugol no ɓuri yeynugol, no ɓuri yaynugol. No haanunoo ka ɓe winnda. Allah subhanahu wa ta'ala ko o wi'i, "يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه." Hay ko onon yo julɓe, gomɗinɓe, si on ɲawlondirii ɲamaande haa on waɗii délai ka ɲamaande nden yoɓetee ɗon, winndee ɲamaande nden. Ko haanunoo ko yo noddu keynan makko, o nodda woɓɓe goo mokobaaɓe ɗiɗo, o waɗa ɓe seedee, ɓe winnda ɗon haa hiɗa joganii mi haa saabakaari, ko nii e nii haldiɗen yaa yoɓu. Si wonoyi o yoɓaali kadi, mo waawi noddugol ɓen, o inna, "Haa, awa dey keynan an ɗoo ko men haldunoo kon o hunnaali. Jooni non mi watte sookeeje mon." No ɓuri yaltingol haala kan nii tun saaka. Ala ragmi, o naande ma no harmi ko keeniraawo maɓɓe on kanko bonni. Si tawii ɓe haldii, yo yoɓir seeɗa seeɗa. O yoɓi haa nokku goo, o tertike, o acci yoɓugol. E hoore tawi himo waawi, mo mari ko o yoɓira. Ɗo haray kanko bonni. Laaɗo maaki, "مطل الغني ظلم يحل عرضه وعقوبته." Nokku o wi, "لي الواجد، لي الواجد ظلم." Mo heɓi ko yoɓira ɲamaande, hewtii ka o haani yoɓugol ɗon, ka ɓe haldi yo yoɓu ɗon, o salike yoɓugol, o waɗi ɓowran yororan, laaɗo maaki ɗun ko tooɲe non. Ɗen tooɲe ɗon, no newna ka o wirtee, no newna ka o lettee kadi. Ko fii honɗun Nelaaɗo sattinani mo ɲawlike, o heɓi ko o yoɓira, o salike yoɓude, ko Nelaaɗo sattini ɗun, wi hay yo wirte, yo lette. Ko waɗi oo ɗoo, o faala uddugol dambugal moƴƴere. Si mi ɲawlike, Sabu annde mi heɓoyi, mi salike yoɓude. Goɗɗo goo kadi ɲawloyke on ɗon, heɓi salike yoɓude. Si tataɓo on aroyi ɲawlugol, o inna, "A, fewndo fewndaaki." Ko ɗum waɗi, ɓayle yimɓe hatonjinɓe e ɲawlagol ɓen no ɗuuɗi. Si tawii ɲawli ɓe, on tigi uddii dambugal moƴƴere, o sakkike yimɓe ɓen waɗugol ko moƴƴi, ɗum ɗo haray, ko ɗum waɗi Nulaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam maaki haray, ɗum ɗo himo haanaa wirteede, no dagii ka o wirtee, no dagii ka o lettee kadi. Ɗo haray, ko keena maɓɓe wirti hoore muuɗum, wa billaahi tawfiq. حكم الصورة، السؤال الثالث، حكم الصورة بالتفاصيل لأن فيه خلافا. Oo ɗoo ko lanndii ko fii foto, tiiragol foto. Mo hatonjini e détail mum ko waɗi, o nani woɓɓe goo no inna tiiragol foto ngol no harmi, woɓɓe no inna no dagii. En yewtii fii foto e darsuuji men feƴƴunooɗi ɗin. En yewtii yeddondiral karamokooɓe ɓen wonngal e muuɗum. No woodi fotooji ɗi ɓe fottani wonde ɗin no harmi. No woodi fotooji ɗi ɓe fottani wonde ɗin ɗon, hiɗi waawa duncitoreede. Hiɓe fottani ɓe fof maɓɓe kamɓe karamokooɓe ɓen. Fotooji ka tawata wirtere no woodi. Woni ko gorko wirti, woni ko debbo wirti. Ɓay ɗi awraaji si ɗi yi'aama tun faale memminoto. Ɗin ɗon no harmi. Kala foto tawata wirtere no e muuɗum, on ɗon dagaaki few. Go'o. Ɗimmun ɗum, hiɓe fottani wonde fotooji waɗaaɗi fii teddingol jon foto on haa barkinora mo, ɗin kadi no harmi. Si tawii on tigi ƴettay foto on inna jooni oo ɗoo foto si waɗaama ka suudu ɗoo, suudu ndun sumataa, gujjo wujjataa, maa si waɗaama ka oto ngal yanataa, maa si waɗaama ɗun ɗoo ko hijaabu maa ko ɗun ɗoo, ɗun ɗon woni shirk. Ko sabu ɗun ɗon ka asl, ko ɗun Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam togirani foto. Ko waɗi shirku on fayda ko fuɗɗi ardande ɓiɓɓe Aadama ɓen ka fotooji. Ɗin ɗon fotooji no harmi, ɗen anndi. No gasa enen ɗoo en ɗuuɗaa waɗde ɗun, kono no woodi nokkeeli goo ka ɗun wattee. Karamokooɓe goo e nokkeeli goo, yimɓe jokkuɓe ɓe ɓen, iwtirɓe ɓaawo maɓɓe ɓen, ƴettay fotooji maɓɓe ɗin barkinora. Bal ara e nokkeeli goo, si a liɓii foto maɓɓe ka leydi, si ɓe yi'ii ɗun, a wattataa wa Makka. E nokkeeli goo a taway ɗin fotooji ɗi waɗante parfum. Ɗi teddina haa a sikkay ko jon foto on tigi woni ɗon. Ɗin ɗon fotooji kan no harmi tawde ko ɗi shirku. Fotooji tawata ko ko maha, maa ko lesa, ko mari ɗowdi, a ƴettay joɗɗinaa ɗo, itta addaa ɗo, ko ko moƴƴinaa, ɗii ɗoo kadi no fottanaa hiɗi harmi. Dessin, foto hara ko desiniraa ɗum ni, on tigi ndaara o eɓɓa ni o desina. Yudaahi. Ɗii ɗoo kadi no harmi. Ɗin fii foto, mo ndaari ko feeñi e majji kon inna e foto fof no harmi. Nelaaɗo no maaki, no jeyaa e ɓureteeɓe letteede ɓen yawmal qiyaama, ɓe waɗooɓe fotooji. Nokku goo o wi'i, Alla innoyay ɓe, awa wurnitee non ko tagunoɗon kon. Ko moƴƴinoɗon kon, tawi alaa wonki, o wi'i, awa wurnitee non. Nokku goo o inni, awa ko hay ɓe nandintinnooɓe e tagudi an ndin, ko hay ɓe awa ɓe taga wano gabboy foññe maa gabboy sha'ir. Sifa ɗin hadisaaji no ɗuuɗi ardi ka Sahihayni maa ka Sahih Muslim. Jooni non ko faamugol ko honɗum woni ko faanda, maghza on, ma'ana on, ko honɗum woni tigi tigi, ko fii honɗum Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam toŋirani fii ɗi fotooji kambani ɗi. Ko ɗoo karamokooɓe ɓen ari luutondirgol. Ella on, no woodi karamokooɓe goo, ñaawooje ɗen ɓe ɗaɓɓitanay ɗe ellaaji. Ko waɗi ñaawooje bus, haray no jogii ella, maanaa sabu. Ko fii honɗum wiiraa yo ɗum ɗoo waɗe? Maa ko fii honɗum wiiraata ɗum ɗoo waɗe? Ɓe albahth anil ilal, ilal ahkam. Anndi, si a anndi Ko fii honɗun a ɓeyday wakkilaade? Sa wi jooni paykun maa ko ɗo, he, yahi waɗa huunde kaari. Tawale, paykun anndaa ko fii honɗun. Nani ko intérêt mu, fayda intérêt mu, ko waɗugol ngol feeñana paykun kun. Kun yahay ɗo, kun waɗa si tawi kun hulma. Kono haray ka ɓernde makko inna moode, ko honɗun ɓe yangata mi? A wi jooni, yahi addoya nde hayre ɗa. A wowlaali ko hayre nde waɗante. Gasa wadde hayre nden, kono hara ɓernde makko nden weltaaki. Kono si a inni yahi adda nde hayre ɗa, mi uddana en ɗo, ɗo ko mboddi, ko hunduko mboddi, ko ɗo, ko ka ngayka ɗo mboddi no nder gay, mi addo hayre nden ɗo, mi uddana en e hunduko ngayka kan ɗo, ta mboddi ndin yaltu ɗo, ndi lorra en. O yaha hara mo welti. O anndi ella on ko fii honɗun. E ka ñaawooje, ko non wa'i. Jooni non ɗaɓɓitooɓe ellaaji ɓen, maanaa sabuuji ɗin, fuqahaaɓe ɓen ɓe inni wo, ɓe wi tigi tigi Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko fii honɗun o toŋiri foto? Ko tawde ko o nelaa, o taw yimɓe ɓen no waɗde shirku. Fayda shirku maɓɓe on ko ɓuri ɗuuɗude kon, ko ka fotooji woni. Ko yimɓe moƴƴunooɓe, ɓay wano Laata e Uzza e Manaata e goɗɗi goo, ko yimɓe moƴƴunooɓe, e ɓaawo ɓe maayi, ɓe lesi, ɓe nandini ɓe, ɓe waɗi sifa maɓɓe net. Awa, yimɓe ngari e barkinorgol ɗum ɗon, haa yejjita fii ɓeya jooni sikka ko ɗin ɗon tigi lesaa ɗon, ko ɗin ɗon woni allaaji ɗin. O, yani, o taƴi ngol lanngawol ɗon. Ɓee ɗoo wi'i jooni wano ɗii fotooji kamera, ɓe wi'i ɗii ɗoo, on ella ɗon yaada e majji. E kadi ka Nelaaɗo maaki ɗon, "Alladhina yudahuna khalqa Allahi." Yudahuna. Ɓe no nandina, ɓe no ñembintinna tagudi Alla ndin. Ɓe inni kamera on na ñembintinnugol tagudi Alla ndin dey. Ko ɗowdi tagudi Alla ndin, kamera wona ƴettude waɗa e nokku. No wayi wa si a tintike. Si a tintike, a yitike hoore ma ka tintorgal. On foto wonɗo ka tintorgal ɗon, na wi'ugol no wayi wa tagudi Alla ndin. Ko ko Alla tagi kon tigi, ko ɗum woni ɗon. Kono sa ogginike e ndiyan, a yi'itike ka ndiyan ton, ɗon kadi on foto wonɗo ka nder ndiyan ɗon, wonaa wi'ugol ko ko wayi wa tagudi Alla ndin, ko tagudi Alla ndin tigi foto muɗum woni ɗon. Haala mun no juuti hakkunde karamokooɓe ɓen, Cheikh Albani, rahmatullahi alayhi, Cheikh Abdul Aziz Ibn Baz, rahmatullahi alayhi, de hay foto kamera fof no harmi. Nazaran li umumil ahadith. Sabu hadisaaji ɗin sendindiri, hali wi ɗum ɗo ma ɗum ɗa. Wano Cheikh Muhammad ibn Salih ibn Uthaymin e karamokooɓe woɓɓe goo ɗaɓɓitooɓe ɓen ɓe wi, foto kamera ko souvenir, wonaa wirtere, wonaa fii teddingol mawnina. Ɗum ɗon harma. Ko waɗi ko tagudi Alla ndin tigi, tigi, tigi. Woni ko ƴettaa ɗo, naa ko ñembinaa, ko ɗum ƴettaa waɗaa, imma waɗaa e kaydi, ma waɗaa e goɗɗum ko. Ka raɓɓiɗi ɗon, min miɗo yi'i wonde accugol ɗon ɓuri moƴƴude hara waɗaali foto. Kono ɗii fotooji kamera ɗo, maadaama jon foto on waɗiraaka fii teddingol mo mawnina, barkinora, wirtere alaa e muɗum, ɗii ɗoo ɗi harma. Kono accugol ɗon ɓuri moƴƴude ɓe khuruja min al khilaf, fii on tigi yaltu e yeddondiral ngal. E no jeyaa e fotooji ɗi ɓe fottani wonde ella alaa e mum no dagi, fotooji obligatoire ji ɗin fuu. Ɗii ɗoo kadi ɓe fottani wonde ella alaa e majji. Photo d'identité, passeport, e carte ka on tigi gollata ɗon, kala ko anndinta ni li isbati huwiya, anndingol ko kaari ni. Ɗii ɗoo, ɗi fof hiɗi dagii ma seedintinnugol. Jooni yahu waɗanaa men huunde kaari. Meɗen faalaa nde ɗa waɗa, waɗu foto, men yi'a. Ɓay jooni nuleteeɓe ɓen yette so ɓen ɗuuɗi e muɗum haa a nelay ɓe yaha ɓe inna, "Ee, men waɗi ɗum, ee, ɗum, alhamdulillahi." Tawa e rew kulle jemma. Ɗum ɗon fof fii seedingol ngol, ma fotooji fii ɗaɓɓitirgol wonaaɗo e ɗaɓɓiteede bonɗo, suuɗiiɗo, waɗɗo crime no suuɗii, waɗugol fotooji makko ɗin fii yo yimɓe yii, e si tawii ɓe yii mo ɓe anndita mo. Ɗum ɗo fof ko tawata ɗo no hatonjini fii anndingol ko o woni kaariijo. Ɗun ɗon, ɗin ɗon kan no fottanaa, ɗin ɗon ella alaa e muɗum. Ko heddi ko foto souvenir, ko waɗirtee ni nara ni kon, ɗun ɗon accugol ɗon ɓuri moƴƴude e waɗugol. Jooni woɓɓe no naɓi hay wano vidéo ji, wano waɗirta ni vidéo jooni, filma waɗa vidéo, vidéo holle, woɓɓe goo no yaltini wonde hare ɗun naa ko dagi. Min mi tawtaa ɓe ɗon few. E waɗugol vidéo on, naɓana yimɓe ɓen, maqsuudu on faandaaka ɗoo fii yi'ugol neɗɗo on mbaadi makko ndin. Kono sikke alaa no anndaa, a yi'ugol wowloowo on, wonde memminalle ɗen e piiji goɗɗi goo, a faamay ɓuri si tawi ko hito ngon tun wonɗaa e nande. Ɗun ɗoo ko noone e noddangol e Allah subhanahu wa ta'ala. Hande mo wi'i ɗun ɗon, o harmini ɗun ɗon few, haray jana alal Islam. O waɗi e hoore Islam on bone molnaaɗo. O sakkike ko tawata ko ɗon woni e ilde. Ko waɗi? L'Islam ko no tawata no noddirane yimɓe ko fewnditi ɗon wo, ko ɗun ɗon gollitirte. Laaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fuɗɗoore noddaano makko ndun ka marché Ukaz, ka yimɓe tumbondiri wo, ko ɗon o yahata kanko kadi o weeɓita ko makko kon. O jokkano ɓe ka hajju maɓɓe, hajju, anndi ɓe hajjayno. Ado Islam har hajju no woodi. Mo hajju ko ɓorde Annabi Ibrahima fuɗɗi. Ɓe yahano ɓe hajjoya. O jokkano ɓe ton, ka tumbondira o kan kadi o wowla. En anndi Bay'atul Aqaba ko ton waɗi. Idan, si tawi o zamanu men fewndo ɗo, si en wi'i fewndo ɗo, en wi'i fewndo ɗo fii caméra na yo gollitire few. Ɗi wasailuuji ɗi Allah addani en fewndo ɗo. Ɗii ɗoo waɗooɓe, haɓooɓe l'islam ɓe ƴetti ɗo ɓe huutori. Enen en ƴettaali ɗi huutorɗen fii nafugol l'islam. Wallahi haray en gollitiraali haqqille. An mi ka raɓɓiɗo ɗon min on, ko ɗum woni feere an nden. Si tawi mi hawrondiri e sawaaba Allah taw hara ko ɗum. Si ko khata, wonaa min fuɗɗi waɗde khata on, ko woɓɓe goo mi jokki. Wa billahi tawfiq. Su'alu rabi, hukmu darbil mar'ati la siyama idha kanat hamilan. Oɗo ko landi, ko landi wo ko ñaawoore piigol sonnaajo. Tentini hara ko sowiiɗo. No gasa ko faandiiɗo ko piigol sonnaajo hara ko ɓeyngu on tigi. Taban piigol sonnaajo, no waawi hara ko piyi mo ko moodi makko. No waawi hara ko piyi mo ko ben makko. No waawi hara ko koto makko. No waawi hara ko bappa makko maa kaawa makko. No waawi hara ko neɗɗo ni non, bandiiɗo ni non, ni ka. Sonnaajo on ka lislaamu ko teddinaaɗo. Si ko o neene, ko o teddinaaɗo. Laaɗo landaama, ene ko hombo ɓuri handude e wondigal am moƴƴal ngal? Laaɗo maaki, ummuka. Yani, man ahaqqu bi husni sahabati? Ko hombo ɓuri handude e moƴƴugol wondigal an ngal? O wi yumma ma. O wi si feƴƴi ɗon, o wi yumma ma. Si feƴƴi ɗon, yumma laabi tati. Sonnaajo ko teddinaaɗo, so woni ɓiɓɓe. Laaɗo maaki mo Allah jarribori heɓugol ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo, maa tato, o moƴƴini needi maɓɓe ndin, o resini ɓe si ɓe hewtii ka ɓe resetee, ɓe wona e heedoode hakkunde makko e yiite ngen yawmal qiyaama. Sonnaajo ko tedduɗo so woni banndiraawo. Sonnaajo ko tedduɗo so woni ɓeyngu. Piggal ngal ka lislaam ko wasiila, ko noone e ko huutorte fii ne'ugol. Lislaam harmina piggal few few, kono ko fii adyaqi huduudin. Ko ka ɓuri faaɗude ɗon piggal ngal waɗoya. Maanaa ka dernier. Allah, wallati takhafna nushuzahunna, fa'idhuhunna, wahjuruhunna fil madaji, wadribuhunna. Fa in ata'nakum, fala tabghu alayna sabila. Tawi ko sonnaajo on tigi, Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, si tawi o faalaama murtude, o fokkitii murtugol fes, o yalti e ɗoftaare. O maaki, Allah wi'i ɗon waajee mo. So on waajike haa ɗum ɗon fow gaynaali, feree ka danki, cippee ka danki, accon ɗon taw. Si woni non ɗum ɗon fof gaynaali, maanaa jooni ukkal ngal o woni ñuuƴi. O wi'i piyee. O wi'i kono si ɓe arti, Ɓe ɗoftike on, wota ɗaɓɓu yeeso ndey hannde kadi. Ɓay non a wanno huunde kaari, ɓay non a wanno ɗum ɗo. Ɗum alaa ton few. Maakani en piggal ngal, ka yeeso piyataake few, ka hoore piyataake few. Piggal ngal kadi naa yo wonu piggal barminoowal, piggal addowal masiibo. Maanaa ko piggal hersingol. Sa ƴetti loocun ko kun fanɗi, wosi ko fewndo ndimaagu ɗuuɗuno. Hersa woodi. Hay si ko caka tun ƴettuɗaa, foccuɗaa ɓeyngu maa, ɓe inna, "E, kaari no piyaa, kaari moodi mun no piyaa." Hee, taw ko honɗun waɗi haa o piyaa? Hay si muusaali kono, kan hersa ɗon. Waɗay haa on tigi rento waɗaali. Fayda ko ɗun woni ko faandaa ton kon, wonaa pi'ugol piggal hulɓingal. Jooni non, sonnaajo sowiiɗo, oo ɗon jogii alhaali feereejo. Sonnaajo sowiiɗo haanaa ka piyeede few. Ko fii honɗun? No waawi, jooni ko kanko bonni. Piyaa mo ɗon tun, reedu ndun bona. Janayta ala gayril janiya. A waɗi, a yottike, awa ko tooñaɗaa kon e hoore mo bonna, reedu ndun bonna e huunde. Ɓay jooni awa bonnuɗo e mo bonna bakondiri, tawiide fayda, a waawataa ittugol e njoddi bonnere nden e hoore bonnuɗo on, si wonaa hawroyaa e mo bonna on, haray ko yaa terto few. Tan haray ko on wasiyotoɗen, ko wonde ɓay ko ɓuri heewde kon ko piyata sonnaaɓe ɓen ko moodibbo on. Fayda baabiraawo heewataa piide ɓiɗɗo muuɗum, aaden heewataa piide banndiraawo muuɗum, naa fii kan piigol yumma muuɗum, maa yaaye muuɗum, maa neene mun tosooko. Ko heewi kon piggal ngal ko hakkunde aaden e ɓeyngu mun, wasiyotoɗen worɓe ɓen yo ɗaɓɓu neeji goo no ɓe na ɓen faalaama yaltude juuɗe maa faalaama ƴaggude, kono hara naa piggal ngal. So ɗun ɗon wonoya ka sakkitoore kadi, tawa ngal piggal ɗon, ngal wattaa batte ɓanndu, ɓuutintaa, barmintaa, helataa. En torki Allah, Allah hawrin e sawaaba. Su'aalul khaamis, hukmu tazawwuji imra'atin taqulu lahu am, lakin bi nasabin ba'id. Ko goɗɗo no faala jombugol sonnaajo. Kono sonnaajo on ko bappa wi'ata mo. Kono ko bappa nden no woɗɗiti haa, maanaa kanko gorko on e ben on ɗon sonnaajo fayda huunde ko woni hakkunde maɓɓe alaa e enɗan ɓattiiɗan. Ko ko woɗɗiti. Ɗo waa jooni anndi si an e gorko ko on denɗan, maa ko on remme, ɓiɓɓe makko ɓen wi'ete bappa. On bappa ɗon, ɗun hattaa on tigi jomba. Bal hay si tawii no ɓattondiri, innen jooni an e on ɗon gorko, ben mooɗon ko ben gooto. Hay on, ɓiɓɓe makko ɓen harmanaama. Ko non kadi telenka neene, no ton kaawun nden. Jooni sonnaajo on, sonnaajo neene jiwo on, si tawii ko denɗan maa, ɓiɗɗo makko on ko kaawu wi'ete. No dagii ka jomba on ɗon. Hein? Sonnaajo mo tawata ko remme maa, maa ko denɗan maa, ɓiɓɓe on ɗon ɓen ko kaawu wi'ete, kono no dagii ka on tigi jomba. Enen non haray wonde hiɗen iññini, en ndaaray lasiriji haa ka muutoyi. Kono ka selli ɗon, ɓee ɗoo wonaa e sonnaaɓe haɗaaɓe on tigi jombugol ɓen ɓe jeyaa. Wa billahi tawfiq. Su'alu sadis, hukmu zakati fi mali sharikati idha balagha nisaban, kaman jama'u malan fashtaraw sayyarata ujratin ila akhiri. Ɓee ɗoo ko lanndii ko jawdi mooɓindiraandi fii njulorgol. Ɓee ɗoo ɓe mooɓii jawdi, ndin jawdi no yoni ko ittanee zakka. Ɓe soodii ndi otowal fii ko dogine, wano taksi, wi'en ko taksi, maa ko beenuwal, almuhim ko otowal dogayngal, ɗaɓɓiree mbuuɗi. Yalli hara ndin jawdi ɗon, ndi ittete zakka, ɓay ndi yoni ko ittanee zakka. Taban jawdi kafaandi, no gollireede, si tawii hewti ko ittanee zakka, ittante zakka. Kono jooni si ɓe ƴettii ndin jawdi, ɓe soodi otowal. Si tawii jawdi ndin ɓe soodu ndi otowal ngal ado ndi timmude hitaande e juuɗe maɓɓe, haray zakka waɗɗaaki ndin, ɗin mbuuɗi ittaaɗi sooda otowal. Jooni haray ko ngal otowal, ko ngal golli ngal naadi kon, si ɓe mooɓindirii ɗun, timmi ko ittantee zakka, hitaande timmitee hoore muuɗun, ɓe ittana ngal zakka non, ɓe ittana non ndin jawdi ɗun zakka. Maanaa haray muutoyke. Kono on anndi woɓɓe, ɓe waɗay piltu paltu, ɓe faale hollugol Alla ƴoyre. Fuqahaa en no addi ɗun. Jooni woɓɓe ko honɗun watta? Si ɓe jogoo jooni mbuuɗi ɗoo, wi'en ɓe jogoo 50 millions. Yaha haa hewta, fayde kadi ittande zakka, lutta wano lewru wooturu ɗoo e zakka waɗɗagol ɗi. Ɓe yaha ɓe ƴetta ɗi, ɓe sooda na'i. Anndi jooni ka ɓe hendi na'i ɗin non kadi ko timmiti hitaande si zakka waɗɗoo ka na'i ɗon. Ɗi wona ɗon kadi haa ɓattoo hitaande timmugol lutta lewru wooturu. Ɗo e hitaande timmude zakka waɗɗo e majji, ɓe yeeyta ɗi fof, ɓe watta kadi mbuuɗi. Ɓe jogoo ɗon, yani no waawi woɗɓe won ɗon duuɓi 10, duuɓi 15, duuɓi 20, hara ɓe ittaali zakka. Hiɓe waɗi ɗon zigzag. Ka yayɗaa o, ɓe fenta, ɓe yaaraɗaa. Ka zakka on ari ɗo, ɓe fenta ɗon kadi, ɓe yaaraɗaa. Ɓe wi'i ɗo, on Maalikiyankooɓe, ɓe inni si tawii ko nii, haray on nanngitirte zakka on. Ɓay tun ko o soodiri na'i ɗin, ko dogugol zakka on, fii kala o soodi na'i ɗin, ɗun kalkilte mbuuɗi ɗin, ɗi o soodi na'i ɗin, ɗin, ɗi ittane zakka. Jooni, si ko ɓe soodiri ngal otowal ɗoo, ko fii ta mbuuɗi ɗin tadi wonu ɗon ɗi hitaande timma hoore majji ɗi ittane zakka, yo ɓe soodu otowal kisa, ɓe naɓira ɗi ka otowal ɗon. Si woni ɗon kadi, yaa ɓen, ɓen no jooni ɓay ɗon otowal ngal, si ngal naadi mbuuɗi ɗon kadi ko yunu hitaande, haray ɗon siwa. Si ko ɗun haray no waɗɗi ɓe ɓittu zakka, hay ɗin mbuuɗi ɓe itti ɓe soodi otowal. Kono no tanƴinaa naa ɗun, ko heewi kon enen ɗoo, si on tigi ittay mbuuɗi sooda otowal transport, wonaa fii doggol zakka, ko fii heɓugol mbuuɗi buy. Haray ko mbuuɗi ko otowal naadi kon, ko ɗin ɗon ittoyte zakka, wonaa coggu otowal ngal. Wa billahi tawfiq. Su'aalu saabi, hukmu irsaali athari faddil bakaara bil jimaa laylata zafaafi ilal ashaari li bayaani annaha bikr. Ɓee ɗoo ko lanndii ko nattugol wudere futu. No faamorta non, ɗun ɗon Pullo Fuuta fow faade no anndi si innama nattugol wudere futu ko honɗun woni ko faandaa. Nattugol wudere futu ko huunde harmunde. No waɗeede, kono no harmi few. Ko waɗi ko wirtugol ko Alla surri. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maaka, yaa e letteteeɓe lette sattuɗe, gorko yiidoowo e sonnaajo mun, Alla surra ɓe haa gayna, o yiltoyoo non, o saakita gunndoo on sonnaajo. O yiida e ɓeyngu makko, Alla surra ɓe. Yimɓe ka nder suudu, ɓe watti baafal. O hunta haaju e sonnaajo on haa o gayna. O yahoya non, o wona e saagol gunndoo, ne, "E, on ɓeyngu an ko nii wayi, ko huunde kaari, mi tawa ko nii, ko nii." Si tawi hay wowlugol ngol no harmi, ɗun waɗoyay haa on tigi lettoyee lette sattuɗe yawmal qiyaama. Itti sikke addugol golle ɗen tigi, batte golle ɗen tigi. Ɗun ɗoo haray wonaa ko dagii, ko aada bonɗo, aada lunndiiɗo shari'a, lunndiiɗo mokobayaagal, lunndiiɗo jikkuuji moƴƴi, ɗun ɗoo ko haanaa ɗun acceede few. Dagaaki naɓugol, on tigi no waawi o yaha o weltina ɓe, o inna moodi ɗo moƴƴi needi, jiwo mon on no ne'i, jiwo mon on ko tedduɗo, jiwo mon on ko mokobaajo, jiwo mon ko hiwɗo hoore muuɗum. Ella alaa, himo waawi ƴettude mbuuɗi o weltina jiwo on, o weltina mawɓe jiwo on, ella alaa ɗun ɗon. Kono naɓugol batte golle ko ɓe waɗi kon, subhanallah, ɗun ɗoo, mi sikki tun hay Fir'awna suusaano waɗde ɗun ɗoo. Wa billahi tawfiq. Ɗum no anndi no harmi, kono mawɓe makko ɓen wi'i, si tawi woni o waɗaa ɗum ɗon, kanko e lutti, kanko e sonnaajo on ɓe seera. Mawɓe jiwo on wi'i ɗum, mawɓe makko ɓen ɓe fof maɓɓe ko ɗum ɓe wi'i. Jooni non kanko ko honno kadi e marde no siga ngal ɗon ngal. Tawi goɗɗo no addi sifa ngal ɗoo, o wi'i kono kanko suka on, o faalaaka waɗde few. Kono mawɓe makko ɓen e mawɓe jiwo on, ɓee ɗoo wi'i, si tawii o naɓaali wudere futu nden, haray lutti so heɓay sonnaajo goɗɗo goo. Kono on ɗon on ɓe jaɓitay mo. Yo wakkilu ɓe jaɓita. Man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khayran minhu. Wallahi, mo acciri huunde fii Allah, Allah lontinana mo ko ɓuri ɗum no moƴƴude. Hannde o heɓoyay, inchallahu, si o waɗii ɗum, yimɓe moƴƴuɓe ɓen, yimɓe hulooɓe Allah ɓen, yimɓe gollitirooɓe shari'a Allah on ɓen, si ɓe nanii ɗum, ɓe okkoyay mo jiwo. Men fof men wallitoto mo haa o heɓa ɓeyngu goɗɗo goo. Wota o jaɓu few, yo o wi'i ɗum ɗon mi hayki. Ko ɗum kay ɓe hulɓinay tun. Ɓe hulɓinay tun, o jiwo on tigi jaɓataa yaade si tawi jiwo on, tawi jiwo on hino yiɗi mo. Wota ko menasugol, ko hulɓingol, wota o waɗu few, wota o naɓu, menen men walla mo haa heɓa ɓeyngu goɗɗo goo, inchallah. Wa billahi tawfiq. Su'alu thamin, hukmu ghasli thiyabil mayyiti wa atharihi ba'da dafnihi. Ɓeɗo ko lanndi, si tawi neɗɗo maayi, o surroyaama, wuppugol conci makko ɗin, loota suudu ka wonnoo ɗon, batteeji ko memnoo kon fow loota no fof taw itta. Ko non ñaawoore muuɗum. Si tawi no tuuni, ko tuuni kon fow no hatonjini e looteede. Kono si tuuna hatonjini e looteede. Yani mayde nden notaaki conci makko ɗin, mayde nden modda nokku ka o waalinoo ɗon, maa nokku ka o wonnoo ɗon. Sakko nan mo memi ɗon tun, mo ari memi ɗon tun, haray kanko kadi, wop, haray o maayi. Ɓay tun wonaa corona wari mo. Hay ko hatonjinaa e wi'ugol lootay suudu ndun, sinaa hara ko batte bawle woni ton, maa soɓe, almuhimmu, si tawi hara e nder ko gerto fii mayde nden kon, hara goɗɗum yalti e makko, ɗum ɗon, beru ɗum ɗon. Bi ma'ana, lootataake batte makko on, sinaa hara ko ko soɓi. Rasul sallallahu alaihi wasallam maaki, "Ajaban lil mu'min. Al mu'minu la yanjus. La yanjusul mu'minu hayyan wala mayyitan." Nene men Aisha maaki, "Awa anjasu mawtakum. Awa anjasu mawtakum." Onon mayɓe mon ɓen ko ɓe soɓuɓe. Yani ko goɗɗo wi noon, naatugol fureeji ɗin ka juulirde, fure ko ɗuma. O wi, "Awa anjasu mawtakum." E mayɓe mon ɓen ko ɓe soɓuɓe. Laɗo maaki, Rasul sallallahu alaihi wasallam maaki, "La yanjusul mu'minu hayyan wala mayyitan." O la yanjusul mu'min. Julɗo o soɓataa few. La yanjusul mu'minu. Lafdu Bukhari, ko lafdu Muslim. La yanjusul mu'min. Julɗo o soɓataa. Maanaa himo wuuri wo, himo maayi wo. Ko ɗum waɗi conci ɗi o wattotonoo ɗi, si tawi ɗi tuuna, ƴettu wattoɗaa. Naa fus ka waaltonoo ɗon. Ɓay tun batte soɓe alaa ɗon, feƴƴu waaloɗaa. Ko laaɓuɗo, ko laaɓuɗo wuurɗo, ko laaɓuɗo mayɗo. Wa billahi tawfiq. Su'alu tasi, hukmu tahdhibi lihya. Oɗo ko lanndi o ko fii fepputugol waare moƴƴintinna. Ɓen tahdhib, labintinnugol waare nden. Ɗen anndi ñaawoore waare, accutugol waare nden. Ko farilla dey. Wallahi ko farilla. Wonaa wi'ugol ko sunna, ko farilla. Fii honɗum? Nelaaɗo yamiri e hadisaaji bus. Yamiroore Nelaaɗo nden sallallahu alayhi wa sallam, so maaki waɗee huunde, si naa hara en heɓu dalil goɗɗo goo holluɗo wonde o rerɗin en tun, ko naɓirtee ko ko waɗɗii. Alla wi'i en yen waɗu, waɗɗike en waɗu. Nelaaɗo maaki waɗee, waɗɗike en waɗu. Nelaaɗo wi'i ta on waɗu ɗum ɗoo, haray harmi waɗugol. Idan ki waffiru luha, njanɗinee ba'e ɗen. O wi'i wa'fu luha, tertee yaafee ba'e ɗen. Arhu luha, juutinee, tertee jippoo. Alfaz mukhtalifa. Kulluha tadullu ala tarki lihya. Nokku o wi'i khaliful yahuda, lunndee alyahudu ɓen. Almuhim, idan accutugol waare nden ko farilla. Ko honto yeddondiraa? Ko alqabda. Si a nangirii ni, a tamii ɗoo. Goɗɗum luttitoyi ga. Ɗoo jooni ko luttiti ɗoo kon, masalan, ɗum ɗoo. Est-ce que no sella ka ɗum ɗoo feppitee? Wano ɗoo ni jooni, feppita ɗoo. Cheikh Albani e karamokooɓe goo ɓe inni hino dagi. Ko waɗi tabiti wonde Abdullah waɗayno ɗum. No ni goɗɗum luttitoyi ley ga ɗoo, ɗum ɗoo nangayno ɗum ɗoo o kupa. Karamokooɓe luttuɓe on, Cheikh Ibn Baz, Cheikh Uthaymin, Cheikh Abdulaziz Ali Cheikh, karamokooɓe luttuɓe ɓen ɓe fop, ɓe wi'i taƴataake hay fus. Allahumma si naa hara no waɗi tashawwu, hara no kaanini fes, wan ɗum ɗoo no juuti haa ga, lutti ko gaana ɗum anni, tawa ani ndaarande nden no kaani. Si ko ɗum ɗon, Ko ɓuri sellude kon no sella ittugol ko kaani ɗon kon, ɓay no waɗi tashwih, no waɗi, yani, no waɗi, woni toosotinde, woni ella. Kono si naa ɗum, fii tun no juuti, kono waɗaali ella, wonaa yo on tigi taƴu dey. Ko ɗum ɗoo woni ko selli kon, min ko mi suɓi kon e konnguɗi karamokooɓe ɓen. Hoore no woodi wi'uɓe ella alaa e ɗuytugol ngol. No anndaa sinda ɗuytugol ngol. Ay jooni, faamen kadi hukmu fiqhiyan. Si innaama jooni wi'uɓe ɗuytugol ngol ella alaa, ɓen wan jooni, si mi ƴetti ɗo jooni, mi taƴi wan ɗum ɗo ni. Ko lutti kon, ko honɗum wiyetee? Ko waare. Inna haray yutlaq alayhi lafdu lihya. Haa jooni ko Nelaaɗo maakuno kon, yo waare accite, miɗo acciti. Mi maanaa no jogii darajaaji. Fembugol ngol few, ɗum ɗon kan no harmi few. Ɗuytugol ngol, ɗo karamokooɓe yeddani, woɓɓe inni no añaa. Ko waɗi o Nelaaɗo wi'aano ko yon ɗuytu seeɗa, accon seeɗa. Woɓɓe inni o, fii a itti ɗon, haa jooni hiɗa heddini waare ko Nelaaɗo maakuno ya accutu, ko waare nden hino acciti. Idan, timmuɓe liimaanu ɓen, telen ka waare ɗon, ko hara on tigi memaali few. Si on tigi ŋappitii seeɗa, wi'ataake o yalti Lislaam. Kono non, ko ɓurata haññinde hara mo jogii ɗon bakkaatu, yo Allah yaafo mo. Wa billahi tawfiq. Su'alul ashir, tazawwajat imra'atun rajulan dhannan minha annahu sayataghayyaru haluhu. Thumma istabana laha annahu yazdadu su'an. Wala yusalli illa fi Ramadana ahyanan. O ko sonnaajo, o yi'i suka, himo anndi suka on no jogii ellaaji. Kono o tanƴini, si tawii ɓe jombindiri, no gasa e nder wondigal ngal, suka on sansoyay. O newni suka on jombi mo. Kono ɓaawo ɓe wondugol, o yi'itoyi ellaaji goɗɗi goo wurinɗi o anndaano jaka, bonɗi. Tawi suka on ñande woo no ɓeydaade alhaali mun on no yaarde tun no ɓuri bonirde woo, no ɓuri bonirde non. Hay wo fiimay ton noone goo e sigareetiji kaanuɗi. O wi'i juulugol ngol kadi, ɓayde o juulataa sinaa e suumayee. Bal wonde hay suumayee wonde goo o juulataa. Wonaa non? Hal wo sella o sonnaajo ɗo ka o heddoda e o ɗo suka? Oye. In kana amru kama qila, la yajuzu laha albaqa'u ma'a hadha arrajuli. Lianna hadha la yu'tabar musliman. Alladhi la yusalli illa fi Ramadan, aw yusalli fi juz'in min ayyami Ramadan, hadha la yu'tabar musliman. Nahika anil kabair allati yartakibuha kama dhakarat. Si tawi woni ko goonga, o sonnaajo ɗo ko wowli kon, o gorko ko ni o wa'i, o ɗo gorko dagay ka sonnaajo on heddoda e o ɗo. Ko waɗi o ɗo wonaa o julɗo. Neɗɗo mo juultaa, tuggantaa Alla tiinde, sinaa e suumayee, haa e suumayee. Bal wonde haa e suumayee, on fof o juulataa ndu. O ɗo wonaa julɗo. Sallallahu alaihi wasallam maaki, "Al ahdu alladhi baynana wa baynahum as-salah. Faman taraka as-salah faqad kafara, aw faqad ashraka. Bayna rajuli wa bayna shirki awil kufri tarku salah. Faman taraka as-salah faqad kafara." Qala ahadu tabi'in, "Ma ajma'a sahabatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala shay'in anna tarkahu kufrun illa salah." O wi'i, sahaabaaɓe Nelaaɗo mooɓondiraali haldi fotti, ɓe fow tawi konngol maɓɓe seedaali wonde nde huunde ɗo mo accii nde ko woni keefeero, sinaa julde nden. Julde kam ɓe fottani wonde mo acci julde hara woni keefeero. Tan oo ɗo haray sonnaajo on ko yo eto no sortora e juuɗe makko. Hara no tokki ɗon fii o mo sigaret ɗon ɓe. Fiingol makko on ko haako ɗon. Goɗɗo goo kadi woni jogii golle ka o gollata kanko ko haako on si iwii ka buruure addaama ka o woni ɗon ko ɓe jonni mo ɗon poste e machine wii ka o gollata ko taƴugol kon ɗon wenga kon nde yoori woo ɓe yara mooɓa naɓa unoya ko moƴƴintee sigaret maa ko wiyetee tabako. Ko ɗen golle makko ɗen en ce moment. Taban ɓee ɗo lanndal tokkondirngal e ko yoni e sigaret kon e taba, gollugol e étape wo étape fii sigaret on hino harmi. Woni ko aawugol ngol, woni ko tettugol haako kon, woni ko rondagol ko adda, woni ko taƴutugol ngol, woni ko liilugol, woni ko ambalugol, noone wo noone, puisque ko taawunu alal ismi wal udwan. Ko wallondirgol e hoore bakkaatu. Ɓay nde oya no pooɗa ni wutta. Ko ɓay ɓeeɗa fow ɓe waɗi ɗum ɗo, mo bee fewndo muɗum waɗi golle mum ɗen. Si naa ɗum o wuttataano few. Ɓay so yi'aali ko wutte, o wuttataa. Sorike Allah, yo Allah okkor en arsike yaajuɗo, kono hara ko dagiiɗo. السؤال 11: خطب رجل امرأة محجبة وهي في غير بلده، ماذا يجوز لها أن ترسل له ليرى منها؟ Oo ɗoo ko sonnaajo o ƴami jiwo, jiwo on ko ummiiɗo, kono naa e leydi wootiri ɓe woni. Ko honɗun dagani o sonnaajo ka o naɓana o gorko, o yi'a e makko, e ko honɗun woni dagaaki? Si tawii taho mawɓe ɓen hollaama, woni ko soobee, ko waɗi no woodi woɓɓe goo, o anndi yiitere ka haɗaa ɗon hoɗi. Haray sonnaaɓe buumi ɓen fii kala no woodi buumitiiɓe haa a ndaaray haa hewtoyaa ka giige. Ko beru no hulirɗaa Alla o. Kono haray hiɓe humpaa buumiiɓe ɓen ɓuri ɓeeɗa. Fii kala no weeɓiti yeeso maɓɓe, kono haray ɓe faalaa yiide tun o debbo buumiiɗo ɗoo, ko on ɗon buumiiɗo. Ɓe wi'a, "Jooni miɗo faala ma jombude, haray non jooni miɗo faala e addan foto on. Alanna foto ma." Oya buumi to tira foto no gasa, o inna ma ya ɓorto haa ɗumanoɗaa, haa mi tira enɗi ɗin ma tira ɗum ɗo, ɗum ɗo, woɓɓe goo hay farji on ɓe tira e ɓe naɓa. Ɓe yi'a ko ɓe faalno ko ɓe ɗumani, ɓe kupa téléphone o. Ɓe heɓi ko ɓe tinto, ɓe ndaara. No gasa ɓe weeɓita, ɓe holla, anndi ko debbo buumiiɗo nii, o mo yettaɗo no buumi. Ko ɗum waɗi ko bee mawɓe ɓen annda taw. Yo mawɓe suka on anndu, mawɓe jiwo on annda, o faalaama. Nelaaɗo men sallallaahu alayhi wa sallam no maaki, mo ƴami jiwo, mo ƴami debbo, yo ndaaru e makko ko tawata pooɗay mo ɓernde nden fii yo jombu mo. O maakano Abdurrahman ibn Awf, ɓaawo o yi'i himo waɗi laali, o wi'i, "Ko honɗun ni?" O wi'i, "Mi ƴamay, mi faala jombude." O inni, "A ndaaroyii mo, sabu na gite taakamɓe Madiina, goɗɗo no ton, woɓɓe ko leelaaɓe, maa woɓɓe ko gite mon no fuuni, maa sifan ɗun." Almuhim, no sariya on no newni yo aaden ndaaru jiwo mo faala ƴamude. Jooni non, ko honɗun o yi'ata e makko? Si ko debbo buumiiɗo, mo newnaa yo yi'u yeeso makko ngon e juuɗe ɗen ɗo haa ka coɓɓuli juuɗe. Ko waɗi junngo ngon ɗoo, ngo représentay ɓanndu luttundun, anndugol si tawii ko ƴi'e tun e ɗaɗi, e si tawii teewu no woodi. Si tawii, yani, maana guri ngin e forme on, ɗun ɗoo représentay ko lutti kon. Yeeso ngon ɗoo, ko ɗoo woni majma'ul mahasin, ko wiyetee ko majma'ul mahasin, ŋariiji ɗin fof ko ɗoo ɗi tumbondiri. Ko labinta goɗɗo gite ɗen, kinal ngal, toni ɗin ɗoo, haa noppi ɗin ɗoo, mbay mbaykooji ɗin ɗoo, annda gite ɗen luggi maa ɗe luggaay, ɗe njanɗi ka ɗe njanɗaay, ɗe fuuni ka ɗe fuuna, kinal ngal no moori ka ko ɗeppal ka, sifan ɗum. Ɗum fayda ko ɗaɓɓetee kon, ko ɗo, ɗum ɗoo himo waawi. Si wonii tabiti wonde suka on no faalaa mo, mo waawi bomutude yeeso makko ngon, o tiiroo, o holla mo. Ɗum ɗon haray no dagii, kono amma ɓanndu luttundun, ɗum ɗon yo accu ɗon taw, yo mar ɗon haa tuma o yehi o yo, inchallah. Wa billahi tawfiq. السؤال 12: رجل ما زكى منذ 2008 وأراد الآن أن يزكي ولا يعرف بالضبط المال. Oo ɗoo ko gorko, himo joginoo jawdi, kono o alaano ittugol zakka gila 2008. Gila 2008 o ittaali zakka. Haa fewndo ɗoo. Jooni non o faalaama ittugol zakka. Yani ɓaawo duuɓi 10 e goɗɗum. Kono hay ɗum kadi jawdi ndin, ɗi duuɓi feƴƴuɗi ɗoo, o annda ko jelu o marno, 2012, 2013, ila akhiri. Ɗoo ko wi'eten mo, kitaale ɗe o anndunoo ɗen, bi dabt, e juste jawdi ko o marnoo kon, yo ittu. Ndi o waɗa montant on fof divisé par 40, ko yalti ɗon kon o itta ɗum ɗon. Ko tawata o anndaali juste, yani 2015, ene ko jelu o marnoo ko 100 millions, ka ko yo hotto, kono o liiƴora ka wi'ugol, ha, moodi, ene hay ɗi hewtaano nii goy, kono gasi. Ko lutti no ɓuri ko lelli. Kono taw, hara seytaane no waɗa honɗum? Hara seytaane no golla honɗum? Seytaane o ara ɗon inna ma, "Hee, ɗum ɗo no ɗuuɗi." Jooni, 100 millions, jooni wi'en, masalan, 1 milliard, ko wi'aɗaa ko yaa ittu 2,5% e majji. Ɗum, yani, sa yaltini ɗum, yani, Allah o accaniima e nder teemedere nden fuu, 70 e feccere, ka ko jelu, capanɗe, ko 2,5 ɗo pour cent. Maana jooni, e nder 100 000 fuu, ko 2500. Ko ɗum landa, ɗum Allah landi ma ya ittu. Sa itti 2500, e nder 100 000 ko jelu luttata? 97 500. 97 500 fof o wi ma ƴettu. O wi addana min 2500. Kono seytaane aray o inna ma, "Ɗii ɗoo no ɗuuɗi. Ɗii ƴettaaɗi naɓa jonna goɗɗo o ƴawa o waɗa hay huunde, fii on ɗum." Ngam haray ko wi'eten mo ɗon, ko yo, si anndataa ko juste ko jelu, lutti ko yon tigi hotto. Kono tawi jooni ɓay mi annda jooni mi terto ɗon, ma mi tuubi jooni mi fuɗɗo ɗo jooni, 2020 ɗo, ɓoto ɗo heɓi yeeso, inchallah mi ittay zakka, kono ko lutti on ko mi ittata zakka. La, ko yo yoɓu. La sala sala maaki, "Uqdullaha, fa daynullahi ahaqqu bil qada." O wi yoɓe Allah ñamaande makko nden, ko ñamaande Allah nden ɓuri handude e yoɓeede. Haray, kono no woni ko yamirɗen mo, annda ndi jawdi o maaya o acca ndi ɗo. En torike Allah, Allah hawrnin e sawaba. السؤال الثالث عشر: حكم من نسي سورة بعد الفاتحة حتى ركع ثم تذكر، ماذا يفعل؟ Ɗo ko mono juulude. Simoore aggeten nden e hoore Fatiha, o yejjita nde. O jannga Fatiha tun, o waɗa ruku. O waɗa ruku, ka waɗi ruku ɗon, o anndita, e, ko Fatiha tun mi janngi, mi wattaali ɗon hay fus. Ko honɗun oo ɗoo watta? Yo o kontin julde makko nden. Si o yahoy haa ka o jooɗike, o tayya, tayyagol tayya sakkiti ɗon. O tayyike haa o gayni, tayya sakkiti ɗon. Lutti salmingol ngol. Taw o salmi. Ka o jooɗi ɗon, yo sujju ɗon laawi ɗiɗi. Sujja, o jotto, o sujja, o jotto, o salmina. Ɗum wiyetee as-sujuudu qabla salam. Tawa Maalikiyankooɓe ɓen kamɓe ƴetti, kala ko ɗuytuɗaa e julde nden, haray ko yaa sujjanoy si salmina. Ɗum ɗoo si ko sunna. Ɗum ɗoo ko e sunnaaji ɗin jeyaa. Si on tigi yejjitii ɗum ɗoo, nan maaki li kulli sahwin sajdatan, kala mo yejjiti e julde nden, on tigi sujjanan sujjudeeji ɗi. Si tawi ko sunnaaji ɗin on tigi yejjiti, ma sunnaaji tentuɗi ɗin. Haray ko non o heɓɓitorta, na wi jooni ko yiltito kadi, o janngita Fatiha, o watta simoore nden. Ɗum ɗon haray sujjudo no waawi yonnugol ɗum ɗon. Wa billahi tawfiq. Su'alu rabi ashar, hukmu tazwiji waladi zina imra'ata nikahin. Ɓee ɗoo ko lanndi ko ñaawoore okkugol suka fattuujo, okka mo jiwo ɓii halaljo. No dagi, si tawi himo feewi, himo jogii jikku moƴƴo. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "Idha ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawwijuhu, wa in lam taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, aw fasadun arid." Hadith sahih. Laaɗo maaki, si arii ƴamugol ka mo'on, si arii ƴamugol ka mooɗon, mo hooliɗon, weltorɗon diina mum e jikku muuɗum moƴƴo, resinee mo, okkee mo. O wi'aali ɗoo ɓii halal. O wi'i si on waɗaali ɗum, wonoyay bone njano e fitina. Idan, si tawii tun oo ɗoo fattuujo, himo moƴƴi jikku, himo selli diina, haray himo waawa okkeede jiwo ɓii halaljo, si ɓe heɓoyi ɓiɓɓe, ɓe ɓiɓɓen ko ɓii halalɓe. Wal aksu bil aks, si tawi kadi ko jiwo on woni fattuujo, kono himo feewi, mo jogii jikku moƴƴo, no sella ɓii halal jombugol mo, haray ɓiɓɓen fof ko ɓii halalɓe. Wa billahi tawfiq. Su'alul khamis ashar, bintun amila laha abuha ma taghtasilu bihi min al-musha'widhin hatta tajida zawjan wa lam taghtasil bihi, mal hukm? Wa hiya turidu minna ad-du'a liz-zawaj. Oɗo ko jiwo. No gasa ka leyɗe Porto ɓe woni. Ben makko en hari wo ɓe ittata zakka, kono o waajike ɓe haa jooni ɓe watti ittugol zakka, alhamdulillah. Kono ben makko yahi, wo ɓe ittata zakka haa jooni dey, jaka ko min falji. O waajike ben makko e ɓe ittu zakka, kono ɓe jaɓaali ittugol zakka haa jooni. Allah waɗu ɓe hulooɓe Allah, ittooɓe zakka. Allah ta ɓe maayu, hara ɓe acca jawdi ndi ittaaka zakka. Wo kadi ɓe yahi, ɓe moƴƴinani mo nasi. Ɓe yahi ka karamokooɓe yette so ɓen, ɓe moƴƴinoyi toon nasi. Ɓe addi, ɓe inni ko yo looto, fii yo heɓu moodi, fii yo njombe. Kono kanko, o gomɗinaa ɗum, o hoolaaki ɗum, o lootaaki. Jooni non ko honɗum ñaawre ko salii lootaade, maanaa o ɗaynii ɓe, o faaminii mo lootaade, kono alaa e lootaade. Jooni, ko honɗum woni ñaawre ɗum ɗon? Si feƴƴii ɗum kadi, hara mo tori en, en fop du'aa, yo Allah okkor mo moodi. Jooni haray ñaawre nden tawo, wota o looto nasi kin few. So anndi, so o wowlii, ɓe seytinay, ɓe sonkay, ɓe ɗumannoto. Yo fan ko bude o faaminana ɓe o lootike. Wota o feññin wi'ugol mi lootike. Yo waɗu tawriya, ko wiyetee kon tawriya. Agol haa ka ɗate cele daro, on tigi ronka annde ko hongal on tigi faala fokkiti yaarude. Ayde, miɗo waɗude. Miɗo waɗude. No firo, miɗo waɗude ko Allah yamirimmi ko. Ko ɗum wiyetee tawriya. O argol hara lan feññinaali. Ɓay fenugol kadi no harmi. Itan taw looto nasi kin few. Yo immo hoore subaka. O juula, o toro Allah yo Allah okkor mo moodi hara ko nafayɗo. On tuma non enen kadi du'aaji men ɗin fof watto hoore ɗon. Ɗo ko sali lootaade nasi kin kon ko baraaji o mari ton, wonaa bakkaatu, na wi'ugol o ƴagganii mawɓe makko ɓen. Mawɓe makko ɓen ƴagganii Allah. Mo ƴagganii Allah, so o ƴagganaama haray no haani. Mo salanike Allah ko Allah yamiri mo kon. Si goɗɗo salanike mo, kan kadi ko yamiri kon haray ko ɗum min baabi awla, haray ko ɗum ɓuri handude ka. Ɗum en tori Allah subhanahu wa ta'ala, oo ɗoo sonnaajo, Allah okkor mo moodibbo moƴƴo, nafayɗo mo ka aduna e ka laakhara. Yo Allah hoynan mo piiji ɗin, yo Allah tabintin mo e hoore oo liimaanu, e diina selluka, finde sellunde. Mawɓe makko ɓen, yo Allah o fewnu ɓe kamɓe kadi. Yo Allah waɗ en e fof moƴƴuɓe feewuɓe, hunta haajuuji men ɗin. Wa billahi tawfiq. Su'alul sadis, su'alu sadis ashar. أراد شخص أن يدفع زكاته لجاره، ولكن يخاف أن يبذر المال، فهل يجوز له أن يشتري له من هذه الزكاة بضائع ليبيع حتى لا يفسد المال؟ Oo ɗoo, no gasa ko telen Angola ɓe woniri. Ko neɗɗo o faalaa jonnugol kawtaljo makko zakka makko on. Kono o huli so o jonni mo mbuuɗi espèce, ta o bonnu ɗi. No gasa hara no woodi ko anndi e makko bonnugol jawdi. O wi'i jooni ko o faalaa ko ƴettugol ɗin mbuuɗi zakkaaji ɗon, o sooda marchandise, o adda, o jonna oya yo yeeyu. Ɓay ɗon no gasa o bonnataa. Yalli no sella ka ƴetta mbuuɗi ɗi anniiɗaa zakka fii jonnugol goɗɗo, hara jonnaali mo mbuuɗi ɗin, soodaa ɗi goɗɗum jonnaa mo. Wonaa non haani. Haaniraa non few. O anndi zakka on ko waɗɗii ko e mbuuɗi ɗin. Ko mbuuɗi ɗin, o miskiino, ko ɗin mbuuɗi ɗon o jeyi. Ko ɗin o haanaa jonneede. Wonaa badal majji. Si naa hara ko kanko wi'i ma, a zakka ko ittanɗaa mi kon, ƴettu ɗum soodaa huunde kaari. Maanaa ko tamlik, ko yaa jeyi mo mbuuɗi. Jooni non mo waawi, o inna mo, ha, miɗo anniyani ma ɗo zakka, masalan, miliyon 10 franc guinéen. Kono miɗo hulita bonnu ɗi. Ene, en soodataa ɗi marchandise fuɗɗoraa yeeya. O ƴetta feere juuɗe makko. E na, ella alaa jooni waɗen ɗum. Ɗo, o waɗii mo tamlik, o waɗii mo tawkil, ɗon himo waawi soodude. Kono si naa ɗum, wonaa non haaniri. Yimɓe buy no falja ɗo, ɓe ƴetta zakkaaji maɓɓe ɗin, ɓe sooda ɗo maaro, ɓe naɓa Fuuta. Maa ɓe sooda sukkar, maa nebban, maa ɓe, ene jooni, ɓe ndaara tun ko yimɓe maapori ton kon. Kono naa non. No gasa noddi mo jooni, an ye sikka ko maaro o maapori fii mum, maa ko nebban, maa ko sukkar. Tawa kanko ko himo jogino ordonnance ji, ko ɗin o faala ɗumannaade. Mo jogino nawnaaje, ma mo jogino goɗɗum. Almuhim, diisino mo, "Ah, miɗo faala ma ittande, miɗo faala ma waɗande geɓal e zakkaji ko mi itti ɗo ko. Jooni non, ko na'u mbuɗɗin ka, en sooda e maaro ka, en waɗa e ɗum ɗo, ɗum ɗo." O inna, "Ah, ko saaku maaro mi hatonjini mum fewndo ɗo. Ɓay si ɗi ari ga kadi haray ko ɗum ɗo." Ɗon ƴetta feere makko nden, haray ko haani ko diisinagol oya, o yeetoo mo, o waɗa mo tamlik, o jeyna mo mbuɗɗin, on tuma non ɓe diisindira ko honno ɓe watta mbuɗɗi ɗin. Wa billahi tawfiq. السؤال الأخير، وهو السابع عشر: تغذية الدجاج بالدم المجفف المخلوط ببعض الأمور، هل يجوز أكلها؟ Oɗo o wi, o yii ɓe jogiiɓe ka gerto ne'ete fermuji ɗin. Jogiiɓe ne'irɗe gerto. Jogi gerto ne'ete to buy, fermuji anndaa ɗin. O yii iɓe yaha ka hirsooɓe daabeeji ɗin ka boucherie. Ɓe yaha ka boucherie, ƴiiƴan ko hirsaa kon. Ɓe ƴetta ɗan ƴiiƴan, ɓe naɓa ɗan, imma ɓe liila ɗan, ɗan yoora, ɗan tamo. Ɓe ƴetta ɗum, ɓe jillindira e ñaameteeji goo, ɓe jonna gertooɗe ɗen ɗe ñaama. Maa ɓe sa'a ɗan. Yani ɓe waɗa ɗan ka wuli, haa ɗan fendo, ɗan ɗumanno, ɗan fendo, ɓe ƴetta ɗan, ɓe jillindira e piiji goɗɗi goo, ɓe sa'ida e muɗum, ɓe ñammina gertooɗe. Wonaa no woni landal ngal? Jooni ɗen gertooɗe wonaa ɗe ne'ireede non. No dagi ñaamugol ɗe? Taban ko en anndu taho, ƴiiƴan ko soɓi. Ƴiiƴan ko ko soɓi, ñaamataake. Sinaa ko tawata ko ko lutti ka ɗaɗi ka nder teewu. Ɗum ɗon ella alaa. Nene men Aisha radiyallahu anha, o inni meɗen defayno teewu, "Wa ta'alul burmata sufratun." O inni si men defiino wonde teewu ka wureere, dow, te ko soyɗi wonay dow, maanaa batte ƴiiƴan ɗan arayno dow. Kono ɗum ɗo ko woni feere alaa, kono ƴiiƴan sankotooɗan ɗan, ƴiiƴan laaɓuɗan pos ɗan, ɗan ɗo dagaaki ñaamugol ɗan few. Jooni non, gertooɗe si ne'iraama ɗum ɗo ko soɓi, haray ɗe kontaama aljallala. Ko wiyetee jallala, ko daabe hun, kun teewu mun ñaametee, kono kun ñaamay ko soɓi. Fayda, e ngurndan makko buy e ko kun ñaamata kon ko ko soɓi. Gelooɗi goo no woodi jallala, no woodi gelooɗi goo ɗi yahay ɗi ñaama ko soɓi. Naa ɗi fow. Dammi goo, ɗi ñaamay ko soɓi. Si tawii no ñaamude ko soɓi, wano dooku en, wano gertooɗe goo, ɗi ñaamay ko soɓi. Si on tigi faalaama ñaamugol ɗum ɗoo, ko yo dumbu ɗum e nokku, yo waɗ ɗum e nokkuure ka tawata ñaamataa ko soɓi few. O ñammina ɗon ko laaɓi, si ko gertogal ñallal gootal no waawi wonde. Si tawii ko wano dammol balɗe tati, Abdullah ibn Umar ko ɗum o waɗayno, si ko wano dammol maa nagge, mo ñamminde ɗum ko e ñaametee laaɓuɗo, on tuma ton o hirsa, o ñaama. Si ko gertogal, nder ñallal gootal, ɓay ko batte ko woni, ko soɓi kon, ko woni ka nder reedu kon, haa ɗum ɗon iwa fes. Ɗum ɗon yalta, tawa hannde kadi ko woni ka nder reedu ton kon, ko ko laaɓi. Ɗum ɗon haray no sella ñaamugol ɗen gertooɗe ɗon. Kono si naa ɗum haray ƴettugol ngal tun, hingal ñaami ɗum ɗon, hirsa ngal ñaama haray wonaa ko dagii. En torike Allah, yo Allah okkoro en ko dagii, ko laaɓi. Naam. O lannditi, ɓe lannditi fii boofooɗe ɗen to ɗo ko ferme. Boofooɗe ɗen kadi ko gertooɗe ɗen joorata. Ko ɗum ñaamata ɗum ko boofooɗe ɗen gertooɗe. Amma boofooɗe ɗen ko ɗen gertooɗe ɗen ko ɗe joorata kon, boofooɗe ɗen, ɗen ɗon no dagii. Waɗi e mukawwinaatu woofoonde nden e ɓanndu ndun ga hino serti. Ko mi faami ko min haray boofooɗe ɗen en laalay mo no dagi ka ɗen ɗo ñaame. Ɓay ɗen no wiyataake jooni ko on tigi warni ma yo warruni. Amma teewu maggal on, ko moƴƴi ko ngal naɓe e nder 24 heures e nokkuure, ka tawata ko ngal ñaamata kon ko laaɓi tun. Maa si tawi ɗe ɓe faala hirsugol ɗen fow, ɗe ɓe faala yeeyugol ɗen fow, ɓe ƴetta ɗe ɓe naɓa nokku goo. Ɓe ndaara alimentation laaɓuɗo mo jillaa e ƴiiƴan, jillaa e ko soɓi few, ɓe ñammina ɗe nder 24 heures, ɗon haray ɗe waawa ñaameede, ella haray alaa e muɗum. Idan haray ko hannde ko ɗo wonɗen e daraade. On jarnaama, on weltanaama, onon wonɓe e heɗaade e wonɓe e seedaade fow, e wonɓe e tokkindirde ɗo. Haray meɗen weltani on, meɗen jarni on. Torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah weltano, yo Allah jarnu en. Haray ko ɗo wonɗen e hattude hannde. Wa jazakumullahu khairan wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin.